In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see avant tout. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about avant tout. The sequential connector avant tout is translated to first and foremost or above all in English. So we will see some examples with avant tout. Avant tout, il faut comprendre les bases de la chimie pour réussir en sciences. Avant tout, il faut comprendre les bases de la chimie pour réussir en sciences. Avant tout, il est important de prendre soin de sa santé en adoptant une alimentation équilibrée. Avant tout, il est important de prendre soin de sa santé en adoptant une alimentation équilibrée. Avant tout, nous devons résoudre ce problème urgent au sein de l'entreprise. Avant tout, nous devons résoudre ce problème urgent au sein de l'entreprise. Avant tout, je tiens à vous remercier pour votre soutien inestimable. Avant tout, je tiens à vous remercier pour votre soutien inestimable. Avant tout, il faut s'assurer que les enfants sont en sécurité. Avant tout, il faut s'assurer que les enfants sont en sécurité. Avant tout, je veux m'excuser pour tout malentendu qui aurait pu survenir. Avant tout, je veux m'excuser pour tout malentendu qui aurait pu survenir.